Hola, me voy a grabar comiendo. Me río porque esto le gusta ver a mi hija, Melody. Le encanta ver estos videos de gente que come comida, hielo, juguitos congelados y que hacen ruidos, que les cruje la boca con todo lo que comen. Así que voy a hacer este video dedicado a mi hija comiendo hielo. Esperen que no puedo sacar. A ver, esperen. Ahí está. Hijo a llorar. Ahí está. Ay, perdón. Voy a sacar otro. Estoy en la cama y lo tengo en una botella que se me ha descongelado, pero no quiere salir el guachuche. Ay, no puedo. Y no lo voy a poder sacar. Lo voy a posar. Ahí volví. Dedicado a vos, Melody. A vos, mi amor. Te amo. Estoy al pedo. Bye bye.